Apa yang gue punya ini kelihatannya kayak gula kan cuy? Tapi sebenarnya itu adalah saripati kotoran. Itu adalah zat kimia yang disebut skatole. Dan baunya mirip banget kayak tak. Yang anehnya adalah, dalam konsentrasi rendah, zat ini sebenarnya berbau harum cuy. Meskipun baunya yang mirip kek tak. Itu, zat ini digunakan sebagai campuran parfum juga. Bahkan dalam beberapa makanan juga ada cuy. Seperti contohnya es krim ini.